Club Junta, building better Africa. Muli bwanji Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli nthawi ino ya kummawa lero pa 1 February, tsiku la sabata, ena amati loweruka kapena kuti Saturday, 2025. Ndikudziwa kuti ambiri mwadzuka bwino, ngakhale mumadzuka ndi nkhawa nthawi zonse, popeza izi ndi zimene tinasankha nthawi imeneyo yakusadziwa. Tidasankha molakwika, tingochivomereza, komano kuthekeranso tili nako kwakukulu kozisankhiranso ufulu wathu wina ndi kukhalanso mu mtendere mmene ife moyo wathu umafunira dziko lathu lino. Mmawa uno muli ndi ine Pastor Moses Shumba kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Nditi ndikupatsireni uthenga umene Amalawi ambiri andipatsira kuchokera ku inbox kwanga. Ndakhala ndikuwapasa anthu chiyembekezo kuti dikirani, dikirani, koma demand yachuluka kwambiri. Ndipo lero monga pa 1 February ndinachiona chinthu chapamwamba kwambiri kuti uthenga umene Amalawi osaukitsitsa akumudzi ndi amene akundisautsa ndi maganizo awo, kuti uthengawo ndiupitise ku banja la UTM. Uthengawo ukupita ku banja la United Transformation Movement, UTM, imene ndi chipani chimene chikusogozedwa ndi Dr. Daliso Kabambe. Uthenga umenewu ndikanakonda kwambiri utawafikiranso Adaliso Kabambewo. Uthengawu sikuchokera kwa ine, ine ukungodutsira, koma kumbali yanga ndakhala ndikuyankhula zofanana kwambiri ndi zimene Amalawi andituma. Ndine ndani kuti ndikanire mtundu wa Amalawi, popeza ndinavomereza kukhala ambasada wawo, kazembe owayimirira Amalawiwo? Choncho ndimafunsa kwambiri ku banja la UTM kumva uthenga umodekha, komabe chisankho chili ndi inu eni ake. Ine ndangopatsidwa uthenga kuti ndikufikitsireni ku banja la UTM. Amalawi andituma ochuluka kwambiri amene sindikuwadziwa kumene amakhala, kumene amachokera, koma ndi awo Amalawi ochuluka kwambiri amene andipeza ku inbox kwanga pafupifupi mwina mawiki 3 tsopano, koma ndimapasa kumaonera kuti dikirani, tiyankhula, tiyankhidwa. Nawu uthenga opita ku banja la UTM. Amalawi akupempha Dr. Daliso Kabambe amene ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM kunena kuti Akabambe, akuti anthu amakukondani, anthu akukumvetsani, komanso anthu akukudziwani, koma akukupemphani anthuwo, Amalawiwo, kunena kuti mukanthawi akaka taugwirani mtima ngati Malawi according to your age. Amalawi ali ndi chidwi kwambiri ndi inuyo, moti nakudziwa kuti kutsogolo kuno ndithu mudzatha kuwatsogolera. Uthengawu kuchokera kwa Amalawi, osati ine Pastor Shumba. Mundimvetsetse kwambiri, Amalawi ochuluka tikamatumiza uthenga uzibakhala kuti tikunena zoona zenizeni, osakhala zoti tinotangoziphika mmutumo, ayi. It's a high demand from the poor Malawians, deeply from the villager. Tsopano mukanawamvetsa ndithu, chifukwa mavutowa akukumana nawo ndi Amalawi. Amalawi amene mukufuna kuti mudzawatumikire, Amalawi amene mukufuna kuti mwayankhe mafunso awo, Amalawi amene mukufuna kuti akupatseni voti. Amalawiwo akunena kuti akukumvetsani, koma padakali pano apanena kuti bwanji mutadekha. Ndikudziwa kuti uthengawu ena ziwanyansa, ena akusangalala kuti uthenga wawo tsopano ndawupanga deliver. Komano mawu anga apite kwa amene zingawanyansewo, kunena kuti panokha amene zikukunyansani inu, you cannot achieve your goals, chifukwa mawu amanena kuti mumodzi muli mphamvu. Ndezikakunyansanyansani, mulingalirenso modekha zimene anzanu akupempha. Nonsenu mumatchuka ndi dzina limodzi loti Malawi. Choncho kulolerana ndi kumvetsesana chimene unyinji wa anthu ochuluka ukufuna zipangitsa kuti muzakhale ndi chipambano chachikulu tsiku lina. In unity there is power. That's the word means, mumodzi muli mphamvu. Amalawi akumuzi, Dr Daliso Kabambe komanso banja lonse la UTM akukumemani kunena kuti musathamange kwambiri kufuna kukhala patsogolo ndi kumayima pachulu kumawudza Amalawi kunena kuti ine ndiyima pandekha ndipo ndiyima pa ballot. Amalawi ochuluka amene amakukondani, amene amakumvetsani, amene amakufunirani zabwino akunena kuti pangani alliance ndi chipani chotsutsa boma chachikulu mdziko muno ndi zipani zina zimenenso Amalawiwo akuzipani zimenezo sanabwere kundipasa uthenga ngati wanuwu. Izi ndikuyankhula moona mtima, moopa Mulungu. Lero ndi tsiku la Sabata la ineyo limene ndimapemphera. Sindingatulutse umboni wabodza kuuza mtundu wa Amalawi chimene Amalawi sananditume. Sindimakonda kuzizimbayitsa ine ngati Mmalawi, koma uthengawo, ngakhale mutamvetsera mmene ndimatulutsira ma audios anga, uthengawu ukubwera mwapaderadera. Sindimatulutse monga mmene ndimatulutsira ma audios because it's a message from the poor Malawians, typical village. Ndikadakonda mukadawamvetsesa Amalawi amene amakukondani, amakufunirani zabwino, amakumvetsesani kunena kuti iwo they are not ready as of now to give you their votes, but akanakonda inuyo mutazichepetsa nkupanga unite ndi chipani chachikulu chotsutsa ndi zipani zina zimenenso zinavomereza, mwachitsanzo ngati chipani cha AFORD. Sindikuyankhula izi mwa ine ndekha, ndikungobwerezabwereza kuti paja ena amati mphini yobwereza ndimene imawawa, kuti mumvetsere mafanzi anu kuti they are not ready. Komano mukachitira khama kuti mukuyima panokha, amanena uthenga womaliza nena kuti zidzakuchititsani manyazi. Mudzachita manyazi mutaluza komvetsa chisoni, nkumazifunsa kuti kodi anthu onse aja amandiperekeza ku misonkhano aja sakandivotere kapena ndaberedwa kasanu ndi kawiri? Mudzakhala ndi mafunso ngati amenewa, koma sadzakhala ndi mayankho chifukwa idzakhala nthawi yatha. Uthengawu ndikuwufikitsa. Kwa amene mumawakonda Dr. Dalitso Kabambe, kwa amene mumatha kuwafikira, ingotengani uthengawu nkuuponya. Zili kwa iwo kaya anyalanyaza mtundu wanji, mwa njira ina iliyonse imene anganyalanyazire. Koma paja amanena kuti ndakusokosera nkulinga utamva. Amalawi anzanga, mu nthawi ino pamene tikutsendera kulowa ku chisankho mu 26, mu amene mu 16 September chaka chake chomwe chino, ndikadakonda kwambiri inu, makamaka nonse otsutsa, amene muli otsutsa, osakhala otsutsa ake achinyengo yayi, ongoti ife ndife otsutsa koma muli osatsutsa, muli olamula chamkatikatimo, ayi. Ndikunena Amalawi otsutsa amene mwakhala mukudziwika nthawi yonse kuti ndinu zipani. For example, ndimayamikira kwambiri chipani cha AFORD. Chinabwera poyera posafuna kuzidzimbayisa, kuzitukumula, kudzimva kuti ife tigwira ntchito ndi anzathu a DPP. Ndimati mpempheso chimodzimodzi kuti mene adapangira a AFORD ndi mosogozedwa ndi mtsogoleri wawo a Enoch Chihana Kanzingeni, ena nunso mutapanga chimodzimodzi, monga People's Party mosogozedwa ndi Mai Joyce Banda, komanso UDF mosogozedwa ndi Atupele Muluzi. Ili ndi pempho langa chabe, ndipo ngati mukukumbukira, kupempha uku si kwa ine ndekha, ngakhalenso ma activist anzanga ena apempha. Ndiye mwina mukadazifunsa kuti ndi chifukwa chani kodi anthuwa amatitchulatchula ifeyo, enawa samatchula? Ndiye kuti mwa inu muli potential imene tikuona kuti tsiku lina Malawi muzatumikira. Mwinanso timadziwa kuti mbuyo mu tsiku lina Malawi mudatumikira ndipo amayamikira. Choncho zipatso zanu zimene mudaonesa mbuyomo Amalawi zikuwayendabe m'maganizo, kuti mutachita combine zipani zimene tazitchula apazi nkuchita support, zichichitira bwino kwambiri, chifukwa khumbokhumbo la Malawi ochuluka akufuna kuchoka mu mavuto amene ali nawo. Ndipo panokha, each party pachokha, sitingakwanitse kuwachotsa Malawi m'mavuto. Icho nchinyengo chabe, tidzangoonongetsa mavotiwa pachabe nkupasanso mwayi agang'anthi omwewa. Zimenezo zidzatipangitsa kuti Malawi wathu asakazikiretu kwa mtuwagalu. Ndi pempho la Malawi kudzera kwa ife amene timayankhulira Malawi osauka, amene alibe pakamwa kuti mangayankhule nkwamva, chifukwa ife tuti tinatenga moyo wathu nkuyika pa njanji kuti chichitike chichitike, koma Amalawi tiapulumutse. Mawu amene anayankhula munthu wa Mulungu odziwika, otchuka, opanda chinyengo, munthu wa Mulungu opanda tchimo, amene tikawerenga buku lake timamva nkhani zake zabwino, zolimba mtima komanso zokhulupirira, ngakhale atakumana ndi mavuto, koma anasankha kutumikira ndi kuyima pamaso pa Yehova Mulungu, ndiye Yobu. Amene muli ndi Baibulo, buku lanu lopatulika, mukatsegula Yobu chapter 13 verse ya 13, amanena kuti, "Khalani chete, ndilekeni kuti ndinene, ndipo chondifikira chindifikire." Verse 14, "Ndilumiranji mnofu wanga pamano anga?" Mawu amenewo mukawamvetsera amakhala akutsindika kwakukulu kunena kuti sangathe kukhala chete Yobu pamaso pa anthu osaukitsitsa ndi kuyankhula chinthu chabodza kwa Mulungu, koposaposa iyeyo aluze moyo wake, koma ayankhule uthenga okhawo umene ungapulumutse anthu. Chondifikira chindifikire. Adzakhaliranji chete Yobu osayankhula mawu ake, pamene mawu akafikira kwa anthu ndi kuwatsata anthu mawuwo, adzaona chipulumutso? Ndi mawu onena kuti, "Ndilumiranji mnofu wanga pamano anga?" Kotero kuti ifenso ma activist Timakhala ngati Yobu. Yobu, ndikamawerenga Baibulo lake, ndimaona kuti anali activist oyamba mu dziko lapansi kumenyera ufulu wa anthu, kuti anthu achoke mu tchimo ndipo kuti akaone moyo wosatha. Umene uja unalinso activism. Choncho ifeyo timayika moyo wathu pa njanje, ngakhale ena atatiletsa, ngakhale ena atabwera kuti afune atiopseze, ngakhale atafuna kutitseka pakamwa mwa njira iliyonse, kaya kumangidwa kumene, kaya kuphedwanso kumene, mawu ake ndionena kuti chondifikira chindifikire, koma nanga ndingalumirenji mnofu wanga pamano anga? Ndimakupemphani izi, Bambo Dalitso Kabambe, kuti mutadekha kwambiri ndi kulingalira mozama kupempha kwa amayi ochuluka amene amakukondani ndi kuwamvetsera, tsiku lina kutsogolo kuno, sikale, zidzakuchitirani ubwino. Tadzichepetsani. Ndayankhula mwachikulu, ndinunso munthu wamkulu. Mukamva uthengawo, mugwiritse ntchito. Musakuona kuti ndayankhula audio yayitali, koma uthenga wanga waukulu ukulunjika kwa inu. Ndimalize ndi mawu awa. Ndaona nkhani ina mumasamba a mchezo dzulodzuloli usiku kuti apurezidenti a dziko lino akuti akupempha chikhululuko kwa Amalawi, ndipo kuti akudziwa kuti dziko lino sanaliyendetse bwino. Iwo pamodzi ndi nduna zawo dziko lino aliyendetsa mokhota, Amalawi amva kuwawa. Ndiye akupempha kuti, akuti anthu amene timayankhula kaya, kaya anthu amene mumayankhula zachipongwe, musamawayankhulire chipongwe iyayi, koma kukhala pansi ndi kuganizira kuti tingakonze bwanji dzikoli, malo momayankhula zachipongwe, momawanena kuti apurezidenti alephera kuyendetsa dziko lino. Ndimati ndiyankhe kunena kuti nthawi yatha, reverse itivuta. Panopa magalimoto ambiri amene mwaononga alibe reverse, akungopita chitsogolo. Ndiye tikamapita chitsogolo, tikuyang'ananso kuti kodi tikupita kumtsetse? Kodi magalimoto amene asakatigwetsa mu mtsinje kapena ku chiphompho? Chifukwa reverse galimoto ina iliyonse ikukana panopa imene inu mwaononga. Ndimaonena kuti nthawi imene mwapanga regret ndi kufuna kuyima pamaso pa mtundu wa Amalawi kuti mwauze kuti Amalawi akukhululukireni ndipo Amalawi asiye kukuyankhulani yatha. Mukadakhala wina, mukadazindikira pamene tinayamba kuyankhula mu chaka cha 2022, 2023, mudali ndi mwayi waukulu kwambiri wopanga reverse maganizo amene muli nawo ndi kumvetsera chimene Amalawi akudandaula kapenanso chimene ma activist amayankhula ndi kubweza maganizo anu. Koma pamene ife takhala tikuyankhula, kukudzudzulani, kukuchenjezani, mpamene munaponda moto kwambiri mpaka na kumafika pa 180, 200, kusafuna kumva zimene Amalawi akuyankhula. Lero tikuuze na President kunena kuti ifeso tikuamema Amalawi kuti Amalawi asakumvereni excuse yanu, asakumvereni kupempha kwanu, chifukwa nthawi yatha. Palibe chimene mungakonze ndi chimodzi chomwe. Muziwe kunena kuti mwaononga dziko la Malawi, mwalipasa ukapolo dziko la Malawi, ngongole zochuluka zambiri zimene zidzakhala zikupsinjabe Amalawi kuti tizibweze, zimene zakwiyitsa ngakhale mayiko ena amene amathandiza dziko lino. Kuti Amalawi tikhaule, tizindikire, tikudziweni kuti ndinu munthu woyipa mtima. Choyipisisa ndi chodetsa nkhawa kwambiri a President, pakachitika ma mistake, ife tikamayankhula, inu mumasankha kukhala chete, osayankhulapo, ngati kuti sipakuchitika china chake chimene chikupsinja Amalawi. Kumeneko simuonesa kuti ndinu munthu opanda leadership. Utsogoleri wanu ngwakufa. Mwachitsanzo, mina ndingoyankhula chitsanzo chimodzi chachifupi. Dziko la America, motsogozedwa ndi mtsogoleri wawo Donald Trump. Anapanga declare kuti wayimisa aid mu dziko la Malawi komanso mu Africa, ndipo mayiko ena anayankhapo, monga ngati South Africa, anayankha kuti, "Chimene mukudandaula ndi chani? Munthu yoti wayimisa zinthuzo zimachokera ku dziko lawo, ndi thandizo, si dziko lanu, si misonkho yanu, ndi misonkho yawo. Mukudandaula chani? Tikungoyenera kungovomereza ndi kuyang'ana kuti kodi ife patokha sitingathe kuyima, sitingathe kuyendesa dziko?" Atsogoleri amene amayankha zimenezi ndonena kuti mayiko awo amamva chimene anthu awo amayankhula, nkumasintha, nkumaona dziko kuti pawokha akhoza kupanga zinthu, nkumayendesanso dziko lawo. Zinthu zomwe zomwe zimene zachitika mu chaka chinochi zinachitikaponso nthawi ya malemu Bingu wa Mutharika, mzimu wake uwuse mumtendere. Mayiko atayimisa aid yawo kufuna kumukhaulisa Bingu, Bingu pofuna kukonza dziko lake ananena kuti, "Amalawi, musadandaule, tiyendesa dziko ndi ndalama zathu za momuno, zero deficit." Ndipo inuyo ndinu mboni, munali konkuno aChakwera. Zimene anapanga Bingu, inuyo mwayendesa nawo, mwakhala nawo mu mavuto amene aja, koma dziko limakonzedwa. Ndipo after zimene zija, mayiko anavomereza kuti mwamunayi ndi mwamuna wa mtanda uyu, ndikubweresanso okha aid ija nkumatithandiza. Atapanga zitukuko Bingu, atasintha, atachita develop dziko lino mu zaka zochepa kwambiri, Malawi anafika pomakhala ndi chakudya cha nkhaninkhani chomagawanso ngakhale mayiko ena amene anali ndi njala, mwachitsanzo Zimbabwe. Izizi zimachitika inuyo mulimo muno, osakhalanso munali kunja iyayi, ndipo mumaziona. Pamene anthu no term yachiwiri Bingu anampasa mavoti ankhaninkhani without any excuse. So inuyo pokupasiyani mavoti so kachiwiri sipakuoneka chifukwa excuse yanu sikumveka. Ndiye tikuamema Amalawi kunena kuti, Amalawi, musamvere mmene analimbitsa mtima wake mfumu Lazarus Chakwera ngati Farao. Yehova nayenso analimbitsa mtima wake kuti ana a Israeli atuluke mu Igupti. Farao atalira chifukwa cha imfa ya ana oyamba onse a mu Igupti, Mulungu sanamumverebe chisoni mpaka na pamene anapanga release ana a Israeli ku Igupti nkupita mu dziko la Kenani la ufulu. Ifenso sitikufewesa mtima wathu chifukwa munayamba ndinu kuwumisa mtima wanu, a President. Ifenso mtima wathu sitikuufewetsa lero. Tikunena kuti, Amalawi, musabweze maganizo. 16 September ndi tsiku lanu lalikulu kopsa mu mbiri ya dziko lino, kukaponya voti yanu ndi kusankha boma latsopano, kuchosa boma la MCP, boma la nkhanza, boma loyipa la Achakwera. Achakwera ndi nduna zawo pamodzi ndi boma lawo zichoke, zikagwere uko, zimunyanse zimunyanse, zimukomere zimukomere. Ukali ukalira kwambiri, tsiku lina umazasekerera. Ukasekerera kwambiri, tsiku lina umazalira. Ndimalize ndi mawu amenewa. Mukhale ndi mmawa wabwino, Amalawi nonse, pamene mukulingalira mozama bambo Dalitso Kabambe, uthenga wa Malawi, komanso Amalawi nonse pamene mukulingalira mozama mawu angawa kunena kuti osaperekanso voti yanu ku MCP pa 16 Septembala. Mulungu akudalitseni. Koma ngati simudzatero, Mulungu apereke thembero lake kwa Amalawi, chifukwa ndife nkhutukumve. Pastor Shumba wayankhula, mkango weniweni wa Malawi, mwana wa Nankhoma. Mawa bwino. Club Junta, building better Africa.